Kadam jirpiatum nilimen ke monsing be lapen pini nili nangli tumphana than ponji lake emethang akurang bong ga chen ga chido no aron chen ga chido long leron kabia khe angbong kethenai ke kur phodo lakur pho akur ke lapuson henla ingti teron terang inghi timu lakur pho henlo kethenai lo lapen lakur pho angbong akur tinta kachethak do laso kachethak ke lapuson henlo ingti akur ke phai pho an arur akur kachethak do la phai pho aro akur ke lapuson henlo ingti kathar ingti hansek taro ingti kiling lapen ingleng ingti akur long aro kachethak akur lo lake lapen teron akur atum ke phai trok an aro akur do la phai trok ke lapuson henlo teron langne teron milik teron kongkat teron ai teron chingthong teron trap labangke teron akur along arolo lapen terang tumdolang terang akur atum ke phai sirkep mate 9 an aro akur do la phai sirkep aro amen la poson henlo terang dili terang rong chacho terang ingnar terang ingjai kroni lips kroni hang beke et beki ik lapen bedum ang pen dutulang inghi akordum ke phai thok thong kep phai thong kep mate 30 an aro akordo dopik la tumi inghi akordum ke nasila phai thong kep aro amen ke la poson henla inghi rongpi rong hang tiso hanse kramsa lekthe bongrum rong chehon durong rong pi chingthong rong pi rong hang rong pi lindok rong pi amri rong pi miji rong hang lindok tiso rong phu tiso rong ling tiso rong jitim tiso motho rong hi reng lum reng oi ke ap reng te karem hanse chingthong hanse lindok hanse nong pip tiso rong chacho inghi akor henlo ki ong nai lo aro son thong kyap do la pendolang akor ki ong nai timung akor tumta inghi akur ason aphai thong kep an aro akur do atumta inghi pen timung atum ke son thong kep song inghi son thong kep lo timung dumda son thong kep la son thong kep aro ameni la poson la timung ba timung phura timung rongpi timung kiling rong phar phura rong phar rong hang singnar miji singnar pator singnar muchiki tokbi rong hang tokbi dera tokbi tiki tok chili bracket lo do tok chili tokbi chingthong phangcho juti phangcho lang teroi phangcho ingnar
Phangcho Wajaru Kiling Rongphar Dera Nokbare Muchopi Sengnot Chalut Sengnot Nongdu Nonglada Laha akur ke ni arjirong lekin nang sik arjirong la asi nangli temba nang thamnik lo nangli temta la lang plote chini po kur ikur hi jan ta chini ni do la si la an si ington kok la jong si jumisen plote subscribe ta comment pita like pita mo next video nang lo first nang lipo